käib jah ? Käib jah . Ütle mingid paar lauset ka , nagu miks sa just ja kui sa tahad Sappineni panna parimaks ründajaks või top skooreriks , siis tee kaks eri varianti , et äkki ta läheb ära veel vahepeal . peab mingi varvariandiga võtma . no siis jah , tee igasuguseks kaks tükki , kui teda ei ole . kes on siis veel ? ma ei tea , no kes Levas on ? Levas on ka nüüd nii palju vendi . Henri Anier on variant . Kuressaare on 10. koht . kui Sappinen läheb ära , siis ma arvan ka , et Hannes Anier , et Edri Anier . Viljandi tuleviku parim mängija 2021 hooajal on Gerdo Juhkam . sellepärast , et temas õhkab liiderlikkust . ta on meie kapten , ta on meie tugitala . aitäh sulle ! ma tahan ühte asja parandada . no paranda , rahulikult . ma arvan , et Eesti liiga selle aasta parim poolkaitsja on Mark-Oliver Roosnup . tahtnud öelda . sulle käes , Kapper ütles mulle . sest , et Roosnup on mu sõber . mul ka rekib . raske vaevaga saime päris mitu jalgpallurit kaamera ette . siin hipodroomil jalgpallile panuseb . oleme väsinud klišeest , et ennustamatu . tee plaks ka . aa , okei , siis ei saa enne plaksu kasutada . aga loodetavasti . see käib kogu aeg , sa ei pea uut tegema . alustame oma uut . mida ma ütlen , milline ? alustame uut silm peale kogu aeg või ? jah . noh , astusin sita sisse , ma ei tea , on sit või ei ole . pigem on . aa , rakk , jah , okei . sellest on kahju . sellest on väga kahju , astusin sita sisse . kriminaal arendajat võtta . jaa , seda ma olen teinud . sa oled teinud mulle väga hea . põhjused on enda poolt kokku ? no et mäng , no ma ütlesin . seitsmendaks pakun see aasta . oota , seitsmes , oota , kes veel on ? aa , muidugi Kuressaare , aga kas ma lähen seitsmendast edasi nüüd või algusest ? veel seitsmes uuesti , noh . viies koht see aasta kuulub minu , okei , teeme uuesti . väga hea . kas ma näen ka seda kuskilt või ? praegu tahad kohe vaadata või ? no korraks , ma mõtlen , kui umbes niisugune nägu on . kõik Nõmme Unitedi koduna , Mart Poomi jalgpallikooli , siin ka tegelikult , et saame temaga lähemalt tuttavaks . natuke on natuke igav oli vist . siin on oma jalgpallirõõge . see on see su lemmikosa või ? ei ole , okei , siis ma ei tee . kui sulle ei meeldi , siis ei tee . see on halb , vaata , kui sa nagu teed niimoodi , et sa tegelikult ei mõtle . et ma hakkan tegema ja siis ma jooksvalt nagu sel tegemise ajal ma mõtlen ja tegelikult ma peaksin mõtlema enne . aga okei , nüüd ma teen siis praegu ära , siis ma viitsisin rohkem lolli mängida . kui . mul heli ei käinudki veel . noh , teeme siis uuesti . teeme uuesti plaksu . ühesõnaga , võid minule otsa vaadata ja . ja , aga ma arvan , jah , ma ei tea , kuhu ma jutuga tahan minna nüüd . ühel päeval . ei , nüüd mul läks täitsa sassi . kui mul täna nii palju aega enne mängu , et see on nagu . ma jõuan isegi oma mingi . No ma räägin , ma jõudsin eelmisel mängul niimoodi , et tulin kohale , kott maha , klapid pähe , eetri . kas filmid praegu , kas ma prille vaatan või ? sa näed sealt korda ? no ma näen tõesti , kui mul prille ei ole . ülihästi näen . mine ja käi nii lihtsalt , väga super , HD . vaadakule häälel siis Nikita Mihhailov ja ees ainsana rünnakul Gleb Revtšov . jah , ja vastutuse initsiatiiv jätkus ka pärast seda , kui siis käos oli eemaldatud , ehk siis Transil õnnestus oma rütmi säilitada ja oli ainult . tuleb sealt veel pall Karitsala juurde ka , aga tuleb see pall sealt välja ja eelproovib Rano Kriisa seal sunnuseisus lõpuks . see mängib pikaga seda olukorda praegu sealt tagant välja ja . oleme põnev . Mairo Miil viib palli paremasse äärde . Marko .
ja taustal ütlen, et kui eetakse tekivad praegu sellised nii-öelda tühjad augud või mälu augud, siis Kasper üritab vihmavarju käivitada ja see vihmavarju käivitamine ei õnnestu üldse. Kus juures õnnestus, aga selgus, et vihmavarju on liiga lühike. Paned mehele pressuri peale ja ei tule. Ühtegi nii, et kuna mul mitte ühtegi sitsta nalja ei ole, siis räägime täna nagu... Räägime asjast. Olgu, mul käib muidu. Mul ei ole isegi mikrofoni. Sa ei taha? See on. Siis on mina vaiti. Oota, mul ei ole nagu mitte ühtegi ideed praegu veel. Võid kinni panna. Oota, kontrolli näha fakti üle. Kõik on hästi, jah? Esinduslik ja nii. Jah. Siin Viljandi järve ääres on tavaliselt... Kuidas? Ma põen siin samas edasi. Eelmine aasta alistas Viljandi tulevik ainsa Premium Liiga võistkonnana meistriks tulnud FC Flora ja seda ligi poole saja pealise publiku poole tuhande siis. Oh, väga hea. Võin näidata? Jah. Ei, praegu sa oled liiga kaugel. Kuhu ma tulen? Sinna jah. Ei, nüüd edasi. Ei, liiga palju pelid. Ma tegin haiget endale seal plaksuga. Siis endale haiget tegid teadlikult saada? Jah, teadlikult ei teinud. Teadmatult ma. Ise endale haiget. Songs on korras ikka või? Mingi tibu vaatus praegu. Mingi sõkker mõnus blond. Ägedad need mingi sinise toonglasiga väiksekad ei tees. See kord panime silma mängijatele, kes eelmisel esmaspäeval äkitselt ikkagi koondise kutsuse tekein. Võtsin panime silma või? Jah. See on pahandus. Korras.